Improving the quality of life for the persons with intellectual disabilities has currently focused on developing their potential, strengths, social adjustment ability, including appropriately and happily living with others in both family and society. For the persons with intellectual disabilities in the working age, preparedness for occupation is very necessary because recruitment for them in the past is quite difficult and they usually get rejected from the owner of the establishment at all times. The main cause is that the uncertainty whether they are able to work or not due to their limited capabilities in social adaptive skills, learning to actual work processes, lack of experience and discipline in the workplace that critical to work in the establishment. This is a major cause that hinders them from being considered to get employed equally to persons with other types of disabilities. However, the Promotion and Development of Quality of Life of Persons with Disabilities Act BE 2550 Section 33 states that both private enterprises and public agencies must employ persons with disabilities to work in the suitable positions. We need to have them get ready and equipped with social skills and basic work skills, with a focus on developing their potential, strengths, adaptive ability, and living with other people properly and happily. As such, these job coaches and parents have a very vital role in taking care of and training them in order to help develop their potential to obtain performance equally to people in general. Ratchanugun Institute by the Social Work Unit had then established a program to develop basic working skills for persons with developmental and intellectual disabilities and train them on social adaptive skills and basic skills needed to work. These skills will help them get ready to work, live happily in society, as well as develop a network of social actions and preparedness for the persons with intellectual impairments to be able to work for improving their lives to a greater sustainability. Normally, most of persons with intellectual impairments, or 80 to 90%, possess a cognitive level that can perform work when proper rehabilitation and development are provided. Moreover, according to the International Labour Office convention held at Kingston, Jamaica in 1978, it contains material summary as everyone with intellectual impairments, though severe, can carry out work that does not require skills or semi-skills, provided that appropriate preparation and training program are in place. The jobs that can be done by persons with intellectual disabilities are those that do not require a lot of meticulous craftsmanship and can be divided into the following occupational groups. Trading jobs such as packing, bagging or box filling, sorting, carrying and delivery. Office work, for example, sending and filing documents, stamping, stapling documents, sorting documents, photocopying and cleaning. Services such as waiter, receptionist, newspaper delivery, services based on commands such as opening and closing the door. Agricultural activities are like growing and watering plants, feeding pets and raising fish. Craftsmanship includes carpentry assistant, sandpaper filing, painting, assistant masons, handicrafts and artifacts such as artificial flowers, making simple dolls and sewing. Household chores comprise cleaning laundry, kitchen assistant, and cooking. The objectives of the development program for basic working skills given to the persons with developmental and intellectual disabilities include to revive their potential and social adaptive skills to be able to work and get ready to work and stay together with normal people, to get them equipped with readiness to work or go back to aid their family businesses as well. The persons with intellectual disabilities who can participate in this program must be over 18 years of age, both male and female, that pass the preliminary examination and diagnosis by Ratchanugun Institute and must undergo basic assessment and preparedness for training programs. For instance, no complications which hinder them from work and can travel between home and the institute by themselves. More importantly, parents must give consent and be able to participate in the activities of the program as well. All activities mentioned above are managed in the outpatient department. Participants can visit and receive services 5 days a week from 0800 to 1600, except holidays and public holidays.
Daily programs for activities for persons with intellectual and developmental disabilities are as follows. Key performance indicators for this program includes 85% of those with developmental and intellectual disabilities after completing the training passed the full assessment set forth. Number of persons with developmental and intellectual disabilities who can work in the establishment or able to help run their family business. For the role of job coaches, the first thing to do is giving the reinforcement to persons with intellectual disabilities, such as smiling, giving a compliment, tenderly patting on the shoulder, and so on. These reinforcements, together with reasons, should be given immediately after desirable behaviors are witnessed, then gradually decrease when they have mastered that behavior, and it is important to ensure whether they like that reinforcement. Job coaches will be a task analyst, and then divide each skill into subparts. After that, section by section is taught. The division depends on the difficulty of each skill and the potential of those with intellectual disabilities. Job coaches must have an effective modeling technique in teaching new behaviors that have never been taught before. Trainings need a proper model for the persons with intellectual disabilities to imitate and follow. Job coaches will lead the persons with intellectual disabilities to participate in learning and practicing the learning process with enthusiasm, which will make them learn with skill retention and interest longer than without any participation. Job coaches must teach them all the skills with various techniques over and over, so teaching will not cause any boredom. This is because repeated training deems necessary for learning. Teaching the persons with intellectual disabilities requires step-by-step manipulation, together with explanations as clear and easy as possible. Bringing skills learned into practice in one situation that can be transferred to another event, students must have the opportunity to practice those skills in different situations. Under this program, there are various activities to strengthen skills and capabilities of persons with intellectual disabilities. They are classified into social skills and working skills as detailed below. Social skill training includes the following activities. Interpretation skills practices that the persons with intellectual disabilities can communicate with others in different situations, provided that these skills must be properly trained, are as followed. Learn to get help, learn to take orders, learn to forgive, learn to reject, learn conversational courtesy. Job coaches have to raise real situations on the daily life against the instructional topics and then show typical responses simply for persons with intellectual impairments to follow. Job coaches should provide added impetus as compliments or encouragements as well. เดือนหน้าว่าไงพูดว่าไงคะช่วยถือของให้หน่อยได้ไหมได้ครับไปเดินไปด้วยกันสมมติบางมาถึงแล้วบางต้องทำไงขอบคุณนะครู Community skill practice is to allow persons with intellectual disabilities to be able to live with others in the community under the rules of society, provided that they have to get very well trained on the following aspects. Travel to and from places on their own. Learn how to use money properly. Phone use. Share common materials and activities with others. Learn how to line up. Job coaches have to raise real situations on a daily life against the instructional topics and then show typical responses simply for persons with intellectual impairments to follow. Job coaches should provide added impetus and compliments or encouragements as well. Practice of daily life skills is to allow the persons with intellectual disabilities to take care of themselves properly by practicing the following things. Dress appropriately. Learn how to keep a body and apparel clean. Job coaches have to teach the correct practices and model appropriately in different situations. This requires repeated training and practice.
then observe their progress. Moreover, job coaches should reinforce with a compliment when they can do it in order to encourage them to maintain continued practice. เจ๊ต้องใส่ที่ลูกใส่เข้าไปเรียบร้อยอย่างนี้นายจ้างจะรับไหมรับค่ะรับทั้งสองคนเลยเพราะว่าอะไรคนจะเรียบร้อยPracticing a skill of relationship with others for the persons with intellectual disabilities is to provide them with the skills required to interact with others and can live with others happily once the proper training is achieved. Learn to say apology. Learn how to say thank you. Learn how to greet friends or strangers or the other. Learn how to show facial expressions and appropriate manners. Job coaches have to raise real situations on a daily life against the instructional topics and then show typical responses simply for persons with intellectual impairments to follow. Job coaches to provide added impetus and compliments or encouragements as well. ชมไหล่กันนิดนึงแล้วทำไงหยุดแล้วหันมาทำไงคะน้องหวังอ้อนนะไม่เป็นไรค่ะ Coaching skills in the workplace and learning various processes, actual working steps and experiences are essential. The persons with intellectual impairments must learn, understand, and be able to implement these steps correctly. This requires learning, practices, and real actions. It involves with the implementation of social skills and habits required in the practice as well. Job coaches will be a task analyst and then divide a skill into subparts. After that, section by section is taught over and over so that those with intellectual disabilities can gain expertise and fast pace in learning. Job characteristics suitable for them include working in a store. Trainers mentor them through all required skills below. Opening, closing time of a store. Keeping a shop clean. Always maintaining tidy arrangements of products. Reception. Product demonstration and distribution. Handling prices. Payment receipt and changes, booking the details of goods sold, doing inventory and notifying staff of shortage of certain items. Administrative job. Instructors train them how to perform tasks and understand what work to do. Listen to the order from a person who assigns a task and that order should be repeated every time. Can remember various agencies and locations or workplace. Learn tact and courtesy in document delivery. For example, knocking on door before entering the room and taking a bow while walking past adults. Walk on the knees or crawl if the adult is sitting on the ground. Upon completion of each job, keep a logbook in place. Photocopying job. Instructors train them how to perform a job and understand what work to do. Switch on off the machines such as safe use of electrical plugs and sleep mode. Learning automation functions such as multiple copying, two-sided copying, and functions to enlarge or reduce size. Paper and paper size selection. Sorting, stacking documents, telling prices, receiving payments, giving changes, communication and service, solving immediate problems such as machine dysfunction. Toner running short, running out of paper, ability to notifying staff. Restaurant job. Instructors train them how to perform a task and understand what work to do. Grading customers. Taking orders from customers and telling their staffs correctly. Serving food, drinks to customers. Keeping foods, drinks, containers clean. Cleaning the shop, appliances. Services. Instructors train them how to perform a task and understand what work to do. Receptions and place orientations. Opening the door when customers come in and saying hello to them. Asking for services that customers want. Listening to questions and being able to explain services or suggesting places where customers need to contact. Keeping the responsible area clean, if not notify staffs. Solving immediate problems, such as not learn the service, can ask staffs in their vicinity. Servicing snacks and drinks. Preparing steps to follow include take an order from staff to provide services at the specified time in the right place. Understand the orders from a person who assigns tasks and asking for clarification, not to repeat the command every time.
Opening a meeting room, look around and clean it. If not, notify staffs. Prepare snacks and drinks enough for proper number of customers. Perform careful preparations like grabbing a glass of water, snacks, body cleanliness, and so on. Services. Steps to follow include: knock on the door before entering. Serve snacks, drinks enough for the right number of people. Maintain good manners in services, such as taking a bow, saying polite words to customers upon completion of services. Keep all dishes, snacks, and drinks containers clean. Clean a workplace and able to tell cleaning staffs. To provide training on these skills, coaches should train the trainees to express proper skills at all times, immediately correct undesirable behaviors, and show the desirable ones for them to follow instead. Give them compliments or praises when they can do it. Following the above tips will help them learn and remember skills appropriate behaviors to be applied properly in a workplace. Get the persons with intellectual disabilities prepared for community. Prepare these guidelines. Upon taking them from the outpatient department, the family background, family relationships, readiness, and the basic working abilities such as communication, self-help in activities of daily living and behavioral problems, and so on, from the profile records must be evaluated. Once the initial assessment is reached, they can join the training on a pilot project of employment to get them prepared for social adaptive skills and basic skills in the workplace. Besides, job coaches have to assess them throughout the training. Once they pass the assessment, they can go to work in the establishment where appropriate jobs are offered. Furthermore, Ratchanukul Institute will help get them prepared in various fields, including teaching additional skills, if necessary, as well as monitoring them as to provide further advice and resolve any issues arising from work and living in the community periodically as well. Guidelines for the preparation of community, employers, and colleagues. Educate employers and colleagues about intellectual disabilities, characteristics, and behaviors of persons with intellectual disabilities, as well as instruct and command them. Provide peers to act as job coach to coach and advise them in the workplace. Contact with their employers and colleagues periodically to be aware of the problems and behaviors in the workplace. Provide counseling and advice to employers and colleagues for troubleshooting. And from now on, we will take our audience to pursue the employment of persons with intellectual disabilities. There are many multinational companies that provide opportunities for them to work in the globally renowned stores. ที่ Starbucks นี่เราเน้นการสร้างวัฒนธรรมที่เป็นครอบครัวนะคะในการทำงาน แล้วก็เราให้โอกาสแล้วก็ให้ความเสมอภาคกับพาร์ทเนอร์ทุกคนเราเรียกพนักงานแล้วว่าพาร์ทเนอร์นะคะเราเริ่มโครงการบุคคลพิเศษเนี่ยนะคะโครงการพาร์ทเนอร์พิเศษเนี่ยตั้งแต่ปี 2555 นะคะโดยการเริ่มจากโครงการที่เราร่วมสนับสนุนกับโครงการการอ่านให้กับผู้บกพร่องทางสติปัญญานะคะตั้งแต่ตลอด 4 ปีที่ผ่านมานะคะเราก็เห็นว่าเรามีศักยภาพในการที่จะช่วยแล้วก็พัฒนาอาชีพให้กับเยาวชน
ก็เลยประสานงานกับทางราชานุกูลนะคะเพื่อให้คัดเลือกพาร์ทเนอร์พิเศษสำหรับเราตั้งแต่เรารับมาเนี่ยเราก็เห็นเลยว่าพาร์ทเนอร์ที่อยู่ที่ร้านช่วยกันดูแลน้องเป็นอย่างดีน้องพิเศษเป็นอย่างดีแล้วก็ทำงานด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็เห็นเลยว่าเราก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ได้เป็นพลังเล็กๆนะคะที่ได้ช่วยพัฒนาการให้โอกาสพาร์ทเนอร์หรือเยาวชนในการหางานทำงานนะคะที่เราพูดตั้งแต่ต้นแล้วนะคะว่าเราให้ความเสมอภาคกับพาร์ทเนอร์ทุกท่านฉะนั้นพาร์ทเนอร์พิเศษเนี่ยจะได้รับค่าจ้างเหมือนพาร์ทเนอร์ปกตินะคะโดยจะได้ทุกอย่างเหมือนกันนะคะเหมือนกับพาร์ทเนอร์พาร์ทไทม์เฉพาะอยู่ที่ตำแหน่งที่พาร์ทเนอร์พิเศษทำอยู่นะคะเราจะมีท่านหนึ่งซึ่งทำงานเป็นบาริสต้าก็ได้รับค่าจ้างเหมือนบาริสต้าของบริษัทแรกๆเราก็เป็นห่วงนะคะว่าเราทางน้องเราที่ร้านจะรู้สึกยังไงเพราะว่าอาจจะต้องมีอะไรดูแลพิเศษหรือเปล่าแต่พอเราร่วมโครงการจริงๆแล้วเราจะเห็นเลยว่าความพร้อมของเขาค่อนข้างสูงกว่าที่เราคาดหวังนะคะแล้วน้องๆก็สนุกกับการช่วยเหลือกับน้องพิเศษนี้นะคะแล้วก็ทำงานกันอย่างมีความสุขเห็นเลยว่าทุกคนสนุกสนานกับการที่มีน้องพาร์ทเนอร์พิเศษเข้ามาร่วมงานเราคัดเลือกนะคะซึ่งเราเห็นแล้วว่าการที่มีพาร์ทเนอร์พิเศษเนี่ยบางครั้งเนี่ยพาร์ทเนอร์ของเราเองเนี่ยได้พัฒนาส่วนที่เขาสอนต้องการเขาเรียกว่าอะไรคะการสอนงานด้วยเพราะว่าที่นี่เนี่ยพาร์ทเนอร์ของเราจะต้องเป็นผู้สอนงานซึ่งกันและกันนะคะก็เป็นอะไรซึ่งดีนะคะพาร์ทเนอร์เราก็ได้ประสบการณ์ที่ดีน้องพาร์ทเนอร์พิเศษก็ได้ประสบการณ์ที่ดีร่วมกันนะคะต้องบอกก่อนว่าน้องเดียที่ได้มาเนี่ยนะคะคือน้องเป็นเด็กพิเศษที่ค่อนข้างที่มีศักยภาพพอสมควรเพราะฉะนั้นเรื่องของการสอนงานน้องเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะน้องสามารถทำงานได้ตามคาดหวังอยู่แล้วค่ะสำหรับน้องเดียนี่น้องเดียไม่แตกต่างจากเด็กทั่วไปเลยนะคะใช่ค่ะโอเคแหละเรื่องของศักยภาพในการทำงานก็อาจจะแตกต่างจากพาร์ทเนอร์บาริสต้าของบริษัทอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเนื่องจากว่าน้องเรียนเนี่ยเรารับเข้ามาให้เขาเป็นในตำแหน่งคาเฟ่แอสแทนแดนนะคะแต่ว่าเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็เรื่องของการทำงานที่ได้รับมอบหมายค่ะน้องก็สามารถทำงานได้เหมือนบาริสต้าปกติอะไรเงี้ยค่ะแต่เวลาเราแอสไซน์งานให้น้องไปทำงานอะไรต่างๆเนี่ยน้องก็สามารถเรียนรู้ได้เร็วทำงานได้ตามที่ได้รับมอบหมายเบียเป็นคนที่ทุกคนรักนะคะแล้วก็สามารถเป็นน้องที่น่ารักมากเลยอะค่ะปกติน้องเบียก็จะมาเข้างานก่อนเวลาประมาณสัก10 นาทีน้องก็จะมาแต่งหน้าทำผมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะใช่เลิกงานแล้วก็จะสวัสดีพี่ๆทุกคนกลับบ้านก็จะมีพี่ๆไปส่งที่ป้ายรถเมล์อะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วก็ถึงบ้านแล้วน้องเบียเขาก็จะไลน์หรือว่าโทรศัพท์มาบอกว่าตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะเรื่องของระเบียบอันดับแรกเลยน้องเบียค่อนข้างที่จะใส่ใจเรื่องของเวลาการทำงานเนี่ยไม่เคยมาสายเลยใช่ค่ะแล้วก็ไม่เคยมีมาลางานไม่เคยมีปัญหาเรื่องการเข้างานนะคะน้องเบียเนี่ยจะทำงานที่ร้านเนี่ยประมาณอาทิตย์ละ5 วันเป็นไปตามนั้นแล้วก็เรื่องของกฎระเบียบของการบริการน้องเบียก็สามารถทำได้ดีนะคะอย่างลูกค้าเข้ามาในร้านเนี่ยน้องเบียก็สามารถสวัสดีขอบคุณลูกค้าแล้วก็สามารถที่จะหาที่นั่งให้กับลูกค้าในร้านได้แล้วก็เรื่องของมาตรฐานของการทำความสะอาดน้องเบียเขาจะเป็นคนดูแลเรื่องของความสะอาดโดยรวมของร้านอย่างเช่นพื้นห้องน้ำโต๊ะลูกค้าหรือว่าจานชามทั่วไปน้องเบียก็สามารถทำได้ดีนะคะก็ไม่มีจานแตกแก้วแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Our philosophy is making the world a better place. We believe our most important mission to use the power of clothing to enrich people's lives and benefit society. Through the power of clothing, we initiated CSR programs that will address the needs of individuals around the world who are looking for support in various forms. Actually, Uniqlo first started hiring people with disability in Japan in 2001.
with objective of employing one person with disability per store. As of May 2014, Uniqlo worked with more than 1,300 persons with disabilities. The world is merging into a single market, giving rise to a new environment in which business is no longer limited by nation or human being borders. We believe that by having a diverse group of staff who work together as a team, our staff can create an environment in which all of them are always respectful to one another and ultimately contribute to better customer service. In global level, including Thailand, we partner with the Special Olympics in Japan. They help us recruit and also create a collaborative working environment. Especially in Thailand, we cooperate with Ratchanukung Institute for almost 1 year to help us hiring special needs staff who are working in the fashion industry and using their talented skills. We are proactive in employing people with disability and have the goal to hire one and more person with disability per store. Currently, we have 8 special needs staff. Operate at works at various stores. So far, our bank works very hard and create a good connection with our staff. At first, sometimes he faced some difficulty. Also, our staff could not support very well, but we set a mentor for him and do each task one by one together. So now he can do a lot of tasks and also give our staff many happiness. Our store staff are very happy to work with him. Actually, Uniqlo believes that everyone has own rights to work and responsibility, even intellectual disability people. Uniqlo, we have a large number of stores and wide range of job description. We believe we can always find a place where each person can grow and thrive. Beyond the importance of working with a sense of purpose, everyone benefits when the staff contribute to the success of stores and the satisfaction of the customers. Uniqlo is looking to strengthen the opportunity for people with disability worldwide. Uniqlo's mission is, as I mentioned, to make the world a better place. And this is our part means creating unique business activities that can contribute to scene of fulfillment in people of lives. อย่างตัวน้องแบงค์อย่างนี้ตอนเข้ามาครั้งแรกคือก็ประเมินเขาไว้ว่าแบบน้องเขาต้องอย่างที่มากกว่าที่ตัวเองคิดไว้ต้องช้าต้องอะไรเงี้ยแต่แบบพอเราได้สอนเขาแม้กระทั่งการคลีนนิ่งวันแรกแค่เขาจำได้ว่าเขาทำอะไรได้หนูก็แบบบางทีเราอาจจะประเมินคนที่ข้างนอกไม่ได้เงี้ยถ้าเราไม่ลองสอนเขาดูไม่ลองสัมผัสเขาดูเราก็ไม่รู้ว่าแบบจริงๆน้องคนนี้ก็สามารถสอนได้แล้วเขาก็จำได้เงี้ยแต่อาจจะต้องใช้เวลามากกว่าคนปกติแต่หนูว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหามาถึงตอนเช้าใส่น้องแบงค์เขาต้องมีการเอากระเป๋าของตัวเองไปใส่ในล็อกเกอร์อย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทำตามโดยที่ไม่ต้องมีใครสอนแล้วมาถึงน้องแบงค์มาเช้ากว่าคนแรกเลยมาคนแรกของร้านเลยคือ6:30ซึ่งปกติประตูร้านเราจะเปิด7:00แต่น้องแบงค์เขาจะมานั่งรอตั้งแต่6:30เนี่ยค่ะพอมาถึงปุ๊บประตูเปิดน้องแบงค์ก็จะเข้าไปล็อกเกอร์ตัวเองขายแล้วก็สบายกระเป๋าแล้วก็มานั่งรอพวกพี่ๆมาเช่นมารอหนูมารอคนนู้นมารอคนนี้มาเนี่ยน้องเขาเป็นคนจำเก่งค่ะใช่จำเก่งจำง่ายมากแล้วก็จะจำหน้าพี่ทุกคนได้ใช่เรื่องจำนี่หนูให้เป็นอันดับ1เลยคือน้องเขาสามารถจำได้หมดทุกอย่างแม้กระทั่งเรียกชื่ออุปกรณ์คลีนนิ่งเนี่ยเหมือนสตาฟนิวสตาฟทุกคนส่วนใหญ่เงี้ยค่ะก็จะต้องฝึกโดยการจำชื่ออุปกรณ์นี้วันแรกน้องเขาจำได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นฮัตตากิโคโลโคโรซึ่งชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่เขาสามารถจำได้หมดเลยเนี่ยหนูก็ว่ามันเขาเก่งในระดับหนึ่งแล้วเป็นตัวดังเลยค่ะคนนี้น้องแบงค์คือแบบตอนแรกหนูคิดว่าทุกคนเขาจะแบบไม่ชอบหรือแบบทำตัวไม่ถูกแรกเขาแค่ไม่รู้ว่าทำตัวยังไงแล้วพอผ่านไปสักอาทิตย์เดียวอย่างนี้คือแบบทุกคนสามารถซัพพอร์ตน้องแบงค์ได้หมดเลยไม่จำเป็นต้องเป็นก๊อฟคนเดียวตอนแรกทุกคนคิดว่าพอก๊อฟนี่เคยสอนน้องมาก่อนแล้วสามารถอยู่กับน้องเขาได้แต่ก็บอกว่าไม่จำเป็นก๊อฟว่าเลยแชร์เขาว่าวิธีดูแลน้องแบงค์ดูแลยังไงทางร้านก็เลยจัด DWS ให้
วันหนึ่งคนหนึ่งลองดูที่ว่าน้องเขาสามารถอยู่กับคนปกติทั่วไปได้หรือเปล่าน้องก็ทำได้ค่ะเหมือนคนปกติเลยแล้วทุกคนก็รู้สึกดีที่ได้สอนเขาว่าน้องเขาเป็นคนน่ารักเนี่ยค่ะน้องเขาเป็นคนแบบฟังแล้วก็ปฏิบัติตามไม่ได้ปฏิเสธอะไรเงี้ยตอนแรกที่มีโครงการนี้ใช่ไหมคะเขาก็จะรู้สึกเอาน้องเขาว่าน้องเขาจะทำงานได้หรอในใจตอนนั้นที่เราคิดเพราะเราเคยมาแบบว่าวันนี้มันทำงานในเชิงทำธุรกิจอะจะทำได้หรอมันไม่ใช่แบบในบ้านพักอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะพอก๊อฟได้เขาให้ลองก๊อฟมาทำเนี่ยปรากฏมันเปิดมุมมองของก๊อฟด้วยหลายๆอย่างคือแบบบางทีน้องเขาเนี่ยเป็นบกพร่องทางด้านการพัฒนาเนี่ยคิดว่าไม่สามารถทำงานได้พอจริงแล้วน้องเขาสามารถทำงานได้พี่มันทำให้หนูรู้สึกแบบบางทีเราเห็นคนทั่วไปอย่างเงี้ยเราไม่ใช่เขาว่าคุณเป็นแบบนี้นะคุณต้องเป็นแบบนี้อย่างเดียวอะไรเงี้ยเราสามารถสอนเขาได้เงี้ยมันก็รู้สึกดีนะคะเหมือนแบบเราได้ช่วยคนคนหนึ่งในการที่เขาให้เป็นคนปกติได้สามารถทำงานเท่ากับคนอื่นได้เงี้ยหนูก็ภูมิใจที่ได้สอนน้องเขาพอดีหลังจากที่เราประเมินแล้วนะคะว่าเด็กของเรามีความพร้อมที่สามารถเอาไปทำงานในสถานประกอบการได้นะคะเราก็จะมีการเตรียมเด็กนะคะเพราะเด็กของเราเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวบางทีเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆหรือเรื่องใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีความกลัวหรือมีความตื่นเต้นเราจะต้องมีการเตรียมเด็กนะคะเลยว่าเขาสามารถออกไปทำงานได้แล้วนะให้กำลังใจเขาให้ความชื่นชมเขาให้เขามีความเชื่อมั่นในตัวเองหลังจากนั้นเราก็จะมีการเตรียมผู้ปกครองนะคะในการที่จะให้การซัพพอร์ตเขาเพราะการที่เด็กไปเจอสถานการณ์ใหม่ๆไปเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆไปเจอคนใหม่ๆเนี่ยเด็กเขาจะมีความเครียดฉะนั้นผู้ปกครองจะต้องมีส่วนร่วมกับเราในการที่จะช่วยในการดูแลเขาให้กำลังใจเขานะคะจากนั้นก็จะมีการเตรียมความพร้อมของเพื่อนร่วมงานและนายจ้างนะคะเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับลักษณะโลกของเด็กและลักษณะนิสัยเฉพาะของเด็กคนนี้เป็นอย่างไรวิธีการสั่งงานเด็กคนนี้เป็นอย่างไรพฤติกรรมเด็กเป็นแบบไหนนะคะจะสั่งงานเขาอย่างไรถ้าเกิดเขามีพฤติกรรมแบบนี้นายจ้างจะแก้ไขอย่างไรนะคะเพื่อให้มีความเข้าใจนะคะแล้วก็เราก็จะต้องเข้าไปวิเคราะห์งานในสถานประกอบการนะคะว่าตำแหน่งหรือลักษณะงานที่นายจ้างอยากจะให้เด็กทำเนี่ยเป็นงานลักษณะแบบไหนมีกระบวนการขั้นตอนอย่างไรวิเคราะห์งานออกมาหรือการทำ job analysis นะคะมีขั้นตอนอย่างไรขั้นตอนนี้เด็กของเราทำได้ไหมขั้นตอนไหนทำไม่ได้จะมีการปรับอย่างไรนะคะก็จะมีการพูดคุยกับนายจ้างเราก็จะมีการหา job code นะคะในการเข้าไปเด็กเข้าไปทำงานสถานประกอบการเราจะมีการหา job code ในหน่วยงานที่จะเป็นผู้สอนงานและช่วยดูแลเขาในที่ทำงานนะคะแล้วก็จะมีการประสานงานกันโคกันนะคะระหว่างเรากับ job code ในที่ทำงานเพื่อให้เด็กเวลาเด็กมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะติดต่อเรามาให้คำแนะนำเขาว่าควรจะดูแลเด็กอย่างไรเพื่อไม่ให้นายจ้างหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยรู้สึกว่าเราเอาภาระไปทิ้งไว้ให้เขานะคะจะเป็นผู้ให้คำปรึกษามีการออกไปติดตามการทำงานของเด็กนะคะว่าเป็นอย่างไรเพราะบางทีอยู่ไปนานๆในระเบียบวินัยที่เราเคยฝึกเขาสอนเขาก็จะลืมไปนะคะก็ต้องมีการออกไปติดตามการทำงานไปให้คำแนะนำไปกระตุ้นเขานิดนึงนะคะเพื่อให้นายจ้างเขาสบายใจว่ามีคนเข้ามาดูแลนะไม่ได้ทิ้งเป็นภาระของเขาค่ะ